Hello ripengrang, nisoenggipa sakantikon rimchaksoa ia angni gitalgipa video-ona. Na·simangna bang·gija skanggipa anga uiatna gita namnikenga. Jemangan free tangkarangko kamaina gita sikengachim, na·simangna mingsa application-ko anga description link on·manaha. Na·simang uno sign up ka·ani gong 6 free-ko man·gen. Uni ja·mano withdraw ka·na gitade gong 9 ong·on na·a withdraw ka·e ra·na gita man·gen. Jemangan tangka kamaina sikengachim free, na·a ino invest ka·na nangjawa, recharge ka·na nangjawa. Mamingko dakna nanggija bisongni claim on·gipako, salanti claim on·gipako claim ka·emingna tangkarangko kamaemingna withdraw ka·e ra·na gita man·gen. Anga na·simangna app-ko description link on·manaha, download ka·bo, sign up ka·bo. Uni ja·mano full video-ko na·simang nina sikenchim ong·ode, anga description link on·manaha, na·simang niemingna ma·sie ra·na gita ba free tangkarangko kamaina gita man·gen. Da·ode joljol anga na·simangna da·alna nambalrangko on·angaignok. Da·alni tarikde 24, ja 7, 2023. Anga na·simangna house-ko on·atenga. 5 house, 0 house. 2 ending, 7 ending. Skanggipa na·simang 27, 72 kal·bo. 50, 05, 52, 25, 57, 75, 02, 20, 07, 70. Na·simang ianiko ulta bulta dake kal·bo. Da·ode anga direct nambalko on·angaignok. 69, 23, 29, 11. Ia mingbri nambalkosan anga on·atenga. Na·simang iarangoniko ulta bulta dake kal·bo, uni gimin na·simang house aro ending-koba ra·na gita gualnabene.